Валентин Асҭамыр-иԥа Коӷониа диит 1951 шықәсазы Очамчыра араион Кәтол ақыҭан. 1976 шықәсазы абжьаратә ҵара ахиркәшеит Аҟәатәи актәи ашкол-интернат аҟны. 1981 шықәсазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет даналга, иҵара иациҵоит Москва Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу Горки ихьӡ зху адунеизегьтәи институт аспирантураҿы. Убраҟа 1986 шықәсазы ихьчеит акандидаттә диссертациа. 2010 шықәсазы раԥхьаӡа акәны аԥсышәала ихьчеит адоктортә диссертациа аԥсуа фольклор апоетика атемала. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла далоуп. Валентин Коӷониа акьыԥхь аҟны дцәырҵуеит 1975 шықәса раахыс, иҭыҵхьеит иажәеинраалақәа еидызкыло аизгақәа. Валентин Коӷониа дравторуп 100 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа, инапы иҵижьхьеит аԥсуа фольклор иазку амонографиақәа, аҭҵаамҭақәеи алитература-критикатә статиақәеи еидызкыло ашәҟәқәа. Аҵарауаҩ еиқәиршәаны иҭижьит аԥсуа фольклор абаҟақәа сериала иҭыҵуа атомқәа руак, «Аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭа». «Аԥсуаа рҿаԥыцтә поезиа аиҿартәашьа» захьӡу имонографиазы 2011 шықәсазы ианашьоуп Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Арҿиара ауси, аҭҵаарадырреи арҵаҩреи еилеигӡоит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны ҵарауаҩ нагак иаҳасабала аус иуеит, дрыԥхьоит алекциақәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы, напхгара азиуеит Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат. Валентин Асҭамыр-иԥа, бзиала шәаабеит. Сынтәатәи ашықәс Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа ишықәсоуп ҳәа убас иазгәаҳҭоит. Сшәазҵаарц сҭахуп. Дабанӡеилкаау, дабанӡадыру, дабанӡаҭҵаау Дырмит Гәлиа? Дырмит Гәлиа ирҿиара аԥсуа литератураҭҵаараҿы инарҭбааны иахцәажәахьеит. Уи Хәыхәыт Бӷажәба, уи Гьаргь Гәыблиа, Шоҭа Салаҟаиа, Владимир Аҵнариа ҳәа убас аӡәырҩы. Аха ганрацәала инарҵауланы, иахьатәи аҭҵаарадырра аҩаӡарала Дырмит Гәлиа макьана аҭҵаара ззыԥшу рҿиаҩуп. Иахьа Пушкин, Шекспир, Гиоте иахьынӡаҭҵаауа ижәдыруоуп, аха урҭ иҭҵаауп ҳәа зыԥхьаӡом, убасҵәҟьоуп Дырмит Гәлиагьы. Уи иҩымҭақәа рзыгьежьра иахьагьы иаҭахуп, уаҵәгьы иаҭахуп, уаҵәашьҭахь, избанзар, аҳәатәы аамҭа ицәырнагоит иара. Есиуа ирыциуа ҳәа рымҳәои, иқәигылоу апроблемақәа есиуа ирыциуеит. Ижәлар есымша дрыцуп. Рхьаа-баақәа, иҩымҭақәа еснагь ирныԥшуа иҟоуп. Аԥсуа ҩыра аԥшьгараҿы, аԥҵараҿы Дырмит Гәлиа ироль, иҭыԥ еицеиԥшны иазгәарҭома аԥсуа ҵарауаа? Аԥсуа ҵарауаа зегьы еицҿакны Дырмит Гәлиа ҳҭоурых аҿы иааникыло аҭыԥ, гәҩашьарада, еицҿакны излазгәарҭо ала, ари зегь раԥхьа аҩыра аԥшьызгаз, алитература аганахьала зегь раԥхьа иаԥшьызгаз, аҭҵаарадырра раԥхьаӡа ицәырызгаз, атеатр уҳәа зегь рыла иара ироль набыцра ақәымкәа иааннакыло ҳәа ҳара иаҳдыруа уи усоуп, аҵарауаагь ара имактәы ыҟаӡам, ара зегь ӡбуп, зегь еилкаауп. Дырмит ԥыҭрак ашьҭахь инаивагылаз апоетцәа, еиҳарак иара иҟынтәи анырра зныԥшыз дарбану ҳәа ишәыԥхьаӡо? Дырмит Гәлиа анырра зиҭаз дарбану ҳәа ус ҷыдала ҳцәажәозар, уи анырра зимҭаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Апроза аганахьалагьы, апоезиа аганахьалагьы, иахьа аҩра иаҿгәа ҳҿаргьы, зегь раԥхьаӡа изызхьаԥшша Дырмит Гәлиа иоуп, избанзар, иара ишьаҿеихгашьа, иара икаламкышьа, уи ҳҭоурых аҿы зеиуак ҳзымдыруа цәырҵроуп. Убри аҟнытә ари зегьы иаҳзааӡаз иоуп, зегьы аҩышьа ҳзырҵаз иоуп, зегьы анырра ҳазҭаз иоуп. Уа мшыбзиақәа, ҳахьҿар ҳаԥсынтәыла ԥхьаҟа изгаша. Бзиала шәаабеит, аҿар. Сынтәа 140 шықәса ҵуеит Дырмит Гәлиа диижьҭеи. Уашәақәа икьаҭоу цәымзаӡам Баграт Шьынқәба Дырмит Гәлиа изы. Уара уашәа ашәа хылҵит Рушьби Смыр Дырмит Гәлиа изы. Ҳлекциақәа ирыцаҳҵоит, аефир аҿы иҟоуп акафедрақәа, алекциақәа аԥсуа телехәаԥшраҿы. Аԥсуа аҩыратә поезиа аиреи ашьақәгылареи рызҵаатәы далацәажәоит иахьа илекциаҿы афилологиатә наукақәа рдоктор Валентин Асҭамыр-иԥа Коӷониа. Шәареи сареи ҳҿаԥхьа иқәҳаргылап анаҩстәи азҵаарақәа. Изеиԥшраамҭаз Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа акалам шьҭыхны аԥсуа сахьаркыратә литература адаҟьа анааиртуаз апериод. Дырмит Гәлиа раԥхьатәи ишьаҿақәа шԥеихигеи асахьажәа аԥҵараҿы? Иара сахьаркыра стильтә мыругақәас, махәтәы хьӡагақәас дзызхьаԥши иажәеинраалақәа анаԥиҵоз? Анаҩсаны, иара иалидаз аҭәҳәаа ицнагаҩцәада, ивагылада, урҭ ирылдыршаз, абарҭ егьырҭ азҵаатәқәеи иахьа ҳарзааҭгылап. Ибзианы ижәдыруеит раԥхьаӡатәи аԥсуа сахьаркыратә шәҟәы анҭыҵыз, шәышықәса раԥхьа, 1912 шықәса рзы, ажәеинраалақәеи хьӡыртәрақәеи. Изеиԥшрааз абри аамҭазы ауаажәлар политикатә ҳауа? 20 шықәса ракәын иҵуаз аҵыхәтәантәи ибӷаԥҵәаган аԥсуаа рзы иҟалаз амҳаџьырра еихсыӷьижьҭеи. Абри ашьҭахь, амҳаџьырра ашьҭахь, Аԥсны иааны аԥсуаа шынхо, Аԥсынра шыҟоу збарц, изаҳарц иааз Франциатәи аныҟәаҩ Карла Серена лышәҟәы ҭыҵит шықәсқәак раԥхьа, убра илҳәоит, ҭауадума, дынхаҩума, аԥсуа жәлар еибакәеибаха ирыцҳахәха иҟан. Аԥсны иқәыӡәӡәаан иагеит аԥсуа жәлар реиҳараҩӡак. Аха иҟан даҽа ҭагылазаашьакгьы. Кавказ убрахь иналаҵан, Аԥсынтәылагьы аурыс империа напаҿы ианыҟала, Урыстәыла хықәкыс ишьҭнахуеит Кавказ жәлар, иара убас аԥсуаагьы аурыс культура радԥхьалара, ақьырсиан дунеи разааигәатәра. Убри аамҭазы иаԥшьган ауахәамақәа рыргылара, иаҳҳәап, иахьа Кәтол аӡҩыбжьа игылоу ауахәамақәа убысҟаноуп ианыргылаз. Аԥшьаҩырақәа аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь реиҭагара алыршан. Ари аус аҿы аӡәык, ҩыџьак, хҩык аԥсуаа ҵара змаз нап адыркит. Аха асахьаркыратә ҩымҭа, ажәеинраала аԥҵара, уи азы иаҭахуп, ҳәарада, иҷыдоу абаҩхатәра, анцәа имҭаны абаҩхатәра аҭахуп. Ани аҳауа зеиԥшрааз анысҳәо, дырҩегьых иазгәасҭарц исҭаху, аԥсуаа рыԥсадгьыл рыхьӡ ахӡамызт усҟантәи аамҭазы. Сухумский военный округ, мамзаргьы Сухумский военный отдел, Қәҭешьтәи агуберниа ихыԥхьаӡалан. Изысҳәо, иҟан, ҳәарада, ҭауади-аамсҭеи рыҷкәынцәа, аҵара змаз, инаԥшы-ааԥшхьаз, зылаԥш ҳәаа ҭбааз, ибзианы ижәдыруеит аҵыхәтәантәи аҳ Михаил Ачачба иҷкәын Гьаргь Ачачба, аҭауад лаша, ари аҵара змаз, ажәеинраалақәа зыҩуаз, инагаз уаҩын. Иара убас Михаил Чачба, раԥхьаӡатәи аԥсуа хсаала аԥызҵаз, Абаӷлачын Маан Дырмит уҳәа убас егьырҭгьы. Аха Изыҟалазаалакгьы, изыхҟьазаалакгьы, аԥсуаа асахьаркыратә ҩымҭа, асахьажәа рзаԥҵара, рыдгылара раԥхьаӡа напы азыркыз, иаԥшьызгаз, ишысҳәаз еиԥш, анхаҩ иҷкәын Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа иакәхеит. Ари машәырны иҟалаз усым. Дырмит Гәлиа дызлыҵыз ижәлар ирхыргоз аханҭаҩынҭарақәа ааӡам, иаргьы иҭаацәагьы ирхыргон. Ижәдыруеит ибзианы дышмаҷӡаз, амҳаџьырра дагеит, уахьынтәи гәаҟ-ҵәаҟрыла ииулакгьы иаб урыс иҭаацәа иманы Аԥсныҟа игьежьит. Дырмит Гәлиа ижәлар рыԥсихологиа, рхәыцшьа, ртәашьа-ргылашьа зегьы-зегьы инҭырҳәцааны идыруан. Уи ианыԥшуеит иара икалам иҵыжьыз аҩымҭақәа, аҭҵаарадырратә хырхарҭа змоу, иара убас арҿиаратә хырхарҭа змоугьы. Иааџьоушьап абас еиԥш адәы шкәаӷьыз данықәгылаз Дырмит Гәлиа игәы камыжькәа акалам аашьҭыхны асахьаркыратә ҩымҭа ажәеинраала аԥҵара дахьалагаз. Иқәгылоит азҵаара, рҵаҩцәақәас имааз Дырмит Гәлиа ҳәа. Ҳәарас иаҭахи, Дырмит Гәлиа аҵара змаз уаҩын. Зегь раԥхьа иргыланы иара рҵаҩцәас имаз акы, уи дызлыҵыз ижәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа ракәын. Иара ижәлар рҳәамҭақәа, рашәақәа иааидкылан, рфольклор цәгьа згәы иҭызгаз, цәгьа иазааигәаз, цәгьа изныруаз рҿиаҩын Дмитри Иосиф-иԥа Гәлиа. Иахьа иҩымҭақәа еизганы фтомкны ианҳамоу афбатәи атом аашәыртыр, уа инарҭбаау аҭыԥ ааннакылоит хаҭала иара ианиҵаз ацуфарақәа, аҭәҳәақәа, ашәақәа уҳәа убас егьырҭ ажанрқәагьы. Дарбан рҿиаҩызаалак акалам шьҭызхыз, ажәеинраала мамзаргьы апроза аԥҵара зҽазызкыз, ҳәарас иаҭахи, иҿаԥхьа иқәиргылоит ахықәкы, аԥсҭазаараҿы, иара убас арҿиараҿы ишьҭихуа амҩа дзықәныҟәо апринципқәа. Уажә иаҳҳәап, Александр Пушкин даагозар, иара аԥсҭазаараҿы, арҿиараҿы имиссиа хада зныԥшуа иажәеинраала «Памятник» захьӡу, уи аԥсшәахьгьы еиҭагоуп «Абаҟа» ахьӡны. Ари аҩымҭаҿы иара иҳәоит, иааидкыланы икалам иҵыжьыз аҩымҭақәа хықәкыс ирымаз, иара иԥсҭазаараҿы ԥхьагыларас имаз ихәыцрақәа зныԥшуа абарҭ ацәаҳәақәа. Что в мой жестокий век восславил я свободу и милость к падшим призывал. Арҭ ацәаҳәақәа уантәи иахьаагоу иажәеинраалаҿы. Изысҳәо, ибзианы ишәгәалашәоит, ани адекабристцәа анахыргаз Сибраҟа иҩызцәа ирзиуа ашәҟәы, иажәеинраала: «Во глубине сибирских руд храните гордое терпение, не пропадёт ваш скорбный труд и дум высокое стремление» ҳәа. Ари ззысҳәо Пушкин ипоезиа ахақәиҭратә пафос аҵоуп, ахақәиҭра иазкуп, икаҳаз ишьҭыхтәу ауаҩы изынархоуп. Дырмит Гәлиа иҿы иаабои? Дырмит Гәлиа иԥсҭазааратә, ирҿиаратә ус хықәкыс иамоу, зныԥшуа иажәеинраала, иара ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи азлаатуа «Аҳа, сышәҟәы уаҩҵамхан», ара зегьы иҳәоит иара. Аҳа, сышәҟәы уаҩҵамхан, гәарԥ бжьара убжьамхан, узҭаху рзы уҵәахымхан. Ажәа хаала ирччала, ажәа ҟәышла урацәажәала, ажәа ԥҵәыцқәа хкы-хкыла, исызраҳәала аԥсышәала. Дырмит Гәлиа иаамҭа иблақәа рылагьы ибон, игәалагьы ибон. Иара еиликааит бџьар шьҭыхла аԥсуаа ахьыԥшымра, амҩа иашахь ркылгара шзалымшоз. Избанзар, ибзианы ишәгәалашәоит, 1866 шықәса рзыҳәан Лыхны иҟалаз бџьар шьҭырхлатә иақәгылара. Уи ахҟьаԥҟьақәа, уи арыцҳарақәа, анаҩсаны аҵыхәтәантәи аурыс аҭырқәа реибашьра иахҟьаны иҟалаз амҳаџьырра, уи арыцҳара, ари зегьы-зегьы арила иабон. Дырмит Гәлиа хықәкыс ишьҭихит ижәлар аҵарадырра радԥхьалара, ижәлар измырӷьацо аҵас бааԥсқәа, аҟазшьа бааԥсқәа ирҟәыблааны амҩа иашахь, аԥсҭазаара лашахьы ркылгара. Даҽакала иуҳәозар, Дырмит Гәлиа даақәгылеит дырккаҩны. Аҭаацәара ду, аԥшәма, ихы ихшара иҩыҵракны ишааникыло, амҩа иаша шықәиҵо еиԥш, Дырмит Гәлиа аԥсуа жәлар абык иаҳасабала, доуҳатә абык иаҳасабала ижәлар дрыхӡыӡо, ижәлар иҩыҵракны аԥсҭазаара лашахь, амҩа ирӷьацагаз амҩахь рхы ирхеит. Абри ажәеинраала сзыԥхьаз, апрограмматә ҟазшьа змоу «Аҳаса сышәҟәы еиҵамхан». Ҳахәаԥшып иара ари раԥхьаӡатәи аԥсуа профессионалтә жәеинраалақәа, мамзаргьы аҩыратә жәеинраалақәа иазлареиуоу ала, ҳазхьаԥшып иара Дырмит Гәлиа абри ажәеинраала аԥҵаразы ихы иаирхәаз асахьаркыра стильтә мыругақәа, мамзаргьы ацхыраагӡақәа. Аҳаса шәҟәы еиҵамхан, гәышьамхыла укамҳан, гәарԥ бжьаргәа бжьамхан, узҭаху рзы уҵәахымхан. Игәашәҭазар, зегь раԥхьа иргылан, ари ажәеинраалаҿ ҳара иҳамоуп ахызырха, Дырмит Гәлиа ихы зирхо ашәҟәоуп. Абри ашәҟәахьы ихы изырханы данцәажәа нахыс, ари жәеинраалахеит. Анаҩсаны, ара иҳамоуп ҳара адҵара, усуми? Адҵара. Насгьы асинтаксистә еишьашәалара, урысшәала иуҳәозар, синтаксический параллелизм. Ацәаҳәақәа зегьы инагӡаны рыхшыҩҵак аарԥшуп. Иара убри аамҭазы ацәаҳәақәа зегьы жәеинраалала, рифмала ихаркуп. Уеиҵамхан, укамҳан, убжьамхан, уҵәахымхан. Иахьа ҳашьҭахьҟа ҳхьаԥшны, 1911, 12 шықәса рзы ҳнаԥшны иҟаз аҭагылазаашьа адоуҳа аганахьала ҳахәаԥшуазар, ари ажәеинраала иазлеиҩи ҳәа азҵаара џьоумшьарц залшаӡом. Анаҩсаны, Дырмит Гәлиа иара ижәлар иааигәаны излеидыруаз, ижәлар ргәыҵхақәа, рхьаа-баақәа злеидыруаз, дызларацәажәоз даҽакгьы ыҟан. Иара редакторс даман раԥхьаӡатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны». Абри агазеҭ ахь иара убас иалиршеит, еизыкәкәон Аԥсны иҟалаз ахҭысқәа зегьы. Бзыԥтәылан иҟалама, Самырзаҟан иҟалама, уаҩшьрак ҟалама, ӷьычрак ҟалама, зегьы-зегьы абри агазеҭ хәыҷ иаабартә, ианыларатәы иалиршон Дырмит Гәлиа. Раԥхьаӡатәи аԥсуа сахьаркыратә шәҟәы, ажәеинраалақәеи хьӡыртәрақәеи. Ҳахәаԥшып иара ахьӡ, ажәеинраалақәеи хьӡыртәрақәеи. Дырмит Гәлиа иоуп ари ашәҟәы. Иара ахьӡ ажәеинраала раԥхьаӡа иаԥызҵаз, раԥхьаӡа зҿы иҭшәаз. Иара ишиҩуагь усоуп, ажәа дефис еинраала. Ари иҿыцын зегь рыла, аха анаҩстәи ажәа ахьӡыртәрақәа, ари аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә поезиаҿы ажәытәӡатәи ажанрқәа иреиуан. Изахьӡуи ахьӡыртәра? Иамҽханакуеи иара? Избан Дырмит Гәлиа абри ажәа дзазхьаԥшыз? Ахьӡыртәрақәа, ишысҳәаз еиԥш, ари аԥсуаа рҿаԥыцтә поезиа ажәытәӡатәи ажанрқәа, иара хаҭала ианыԥшуа аԥсуа илаф, аԥсуа ихы дахлафуа, ихы дақәыӡбо, сатира ҟазшьала ихы дахцәажәо иҟазҵо, абас еиҿкаау жанроуп. Иаҳҳәап аҿырԥштәқәа. Иан диҭин, ԥҳәыс дааигеит. Иаб диҭин, ачара иауеит. Ианду лықәлаз камбашьк ишьит, иабду лықәлаз ҩык рызхикит. Чарира ҳәа ианааинырҟьа, қьышә кәатала даақәгьежьит уҳәа убас егьырҭгьы. Ари ажәытәтәи ахьӡыртәра ацыԥҵәахоуп. Иҳааскьа иаԥҵоу ахьӡыртәра аҿырԥштәы. Уан лҭаца дзеиԥшроу уасҳәап. Иара хәыҷык иџьбароуп, аха ишыҟоу шәасҳәоит сара. Хыхь дкакаҷуп, ҵаҟа длымҭоуп. Сақәлеи ҵәаԥшьлеи лхы-лҿы еибыҭоуп. Лыхәда ҭыхны, лмаӷра хҵәаны. Лқьациа кофта мариашьканы, лқьафыд еиԥка аԥша лашәшәы, урҭ урылкәшар, Баҭым убоит. Ара ишаабо еиԥш, аҭыԥҳа хаҵацара зҽазызкыз, мамзаргьы аҭаацәара ныҟәызгоит ҳәа хаҵа ицаз, лыграқәа иаахтны, инҭырҟьаны, сатира ҳасабла ирыхцәажәоуп. Так, Дырмит Гәлиагьы. Ҳәарас иаҭахуи, Дырмит Гәлиа ибзианы ибон ижәлар змырӷьацоз, ирышьклаҳәуаз анегативтә цәырҵрақәа. Уа иҟан абжьагьалдызра, уа иҟан иахьагьы рыцҳараны иҳамоу аӷьычра, уа иҟан аашьара уҳәа убас егьырҭгьы. Иажәеинраалақәа руак шәгәаласыршәоит, «Абжьаҩашьа хабжьаҟьала». Ари мариам зегьы ирызуам, абжьаҩашьа хабжьаҟьала иакәымзар ҳәа. Ишысҳәаз еиԥш, Дырмит Гәлиа раԥхьаӡатәи ирҵаҩы аԥсуа аҿаԥыцтә поезиа акәын. Аха аҿаԥыцтә поезиа иара ухы иаурхәарц азы уара иубозароуп, еилукаароуп иара гәыс гәаҵәас иазҭоу, иазлеиҿартәу, марҭхәқәас иамоу асахьаркыра аганахьала. Насоуп уи уара уус аҿы ухы ианурхо. Урҭ ҿырԥштәқәак аагап уажәы. Ахәыҷқәа рфольклор иеиуоу: ҩына, ҩына, ҩаԥа, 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 рашәа саун, дыга, дыга, хаҵа кәаӷ, ҽаӷ, џьа, млаҭ, Ашҳангьери, Кауаҷа. Ари аԥсуаа зегь раԥхьаӡа иазгәоуҭаша ажәеинраала аритмика. Уажәы хьаҵрак ҟасҵоит, адунеи аҿы еицырдыруа Корнеи Чуковски, ахәыҷтәы поет, имоуп ажәеинраала «Муха, муха, цокотуха, позолоченное брюхо». Шеиԥшу шәахәаԥши, ҩына, ҩына, ҩаԥа, ҩаԥа, ҩаԥа рашәа. Изысҳәо, ара ихадаз аритмоуп. Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа рҿы цәгьа иманшәаланы ихы ирхәоит аԥсуаа рҿаԥыцтә поезиаҿы иԥыхьашәоз аритмқәа. Зегь бзианы ижәдыруа «Хәаџьанду». Ари иабантәиаагьы аритм ҳәа уҵаауазар, ажәлар рпоезиа аҟынтәи ауп. Ҵабыргны, нас иара иажәеинраала иаҵеиҵеит асоциалтә ҵакы. Игәашәҭазар, Дырмит Гәлиа амал рацәагь дақәыӡбон. Хәаџьанду дықәызгаз амал ауми? Амалгьы ауаҩы иара изхаша, ныҟәызгаша иҽалаигӡароуп. Ус акәымкәаны, ҳәаа амаӡамкәаны, амал сыдызгалоит ҳәа уалагар, Хәаџьанду илахьынҵа улахьынҵахоит. Дырмит Гәлиа ишәҟәы иагәылоу ажәеинраалақәа ридеиатә тематикатә хырхарҭа зеиԥшрааз. Зегь раԥхьа иргыланы, ишысҳәаз еиԥш, ижәлар аҵаралашара иадиԥхьалоит, аџьаҟаџьафара, аӡыргара иҽазикуеит, аӷьычреи абжьагьалдызреи рықәыӡбара. Нас Дырмит Гәлиа цәгьа дрықәыӡбон зхатәы бызшәа ааныжьны атәым бызшәа иашьҭаз џьоукы-џьоук аԥсуа жәлар рҵеицәа, еиҳарак аҿарацәа. Уи ажәеинраала ибзианы ижәдыруеит, шәара ус ауми? Сыҷкәын иоуеит аҵара, даԥхьоит, дыҩуеит изхара, нан дсикәыхшоуп ҳәа. Ари ажәеинраала ус ауми? Иахьагьы ари ажәеинраала аԥсы ҭоуп, агәақьҳәа аус ауеит, иахьыкшатәу икшоит, иара ус ауми? Ҳазхьаԥшып даҽа жәеинраалак Дырмит Гәлиа итәы, ибзиаӡаны шәара ижәдыруа, «Сыԥсадгьыл». Сыхаара, сыԥсадгьыл, иҟалазеи, закәызеи, иуԥшаауазеи, иуцәыӡзеи, абас улахь зеиқәузеи, ԥхыӡҟа ицаз угәырҩоума, мшыннырцә иҟоу џьабоума, сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи, уахьҵара дуԥхоушьома, ма даҽа гәнугоума, сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи. Уажәы дырҩегьых ҳазхьаԥшып абри ажәеинраала. Дырмит Гәлиа иара аԥиҵаразы сахьаркыратә стильтә гәыхәтәахьӡагақәас дызхьаԥшуа. Зегь раԥхьа иргыланы, ани аҳацә шәҟәы иаҵамхан еиԥш, араагьы Дырмит Гәлиа дазхьаԥшуеит ахазырха, ус ауми? Уажәы ихы зызирхо иԥсадгьылоуп. Аха ара даҽакгьы ыҟоуп. Ари ахазырхаҿы ҳара иаабоит азҵаара. Азҵаара. Нас игәашәҭазар, иара изҵишьуа, иаҳа игәы иасуа, игәы ианыруа ацәаҳәақәа рефрен ҳасабла изныкымкәа ихы иаирхәоит. Сыхаара, сыԥсадгьыл, анаҩсан ус иҳәоит, сылашара, сыԥсадгьыл. Ес ԥшьцәаҳәа, ес строфа аҵыхәтәан игылоуп, абас улахь зеиқәузеи, абас улахь зеиқәузеи. Ари ажәеинраала формалагьы, ҵакылагьы аԥсуа литератураҿы, аԥсуа поезиаҿы иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы зыԥсы ҭоу, ԥсра зқәым иреиуахеит, излареиуахазгьы убриоуп. Иара иаҳәо аҳәашьагьы Дырмит Гәлиа цәгьа дақәшәаны аҳәашьа иҽақәиршәеит. Вот. Иара абри акырынтә Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа рҿы дазхьаԥшуеит арефрен. Ԥшьцәаҳәак рнаҩсаны, иаҳҳәап, абжьаҩашьаха абжьаҟалаҿы ибжьеигалоит: ари мариам, зегьы ирызуам, абжьаҩашьаха абжьаҟала иакәымзар. Ес ԥшьцәаҳәа рнаҩсаны ари ацәаҳәа ҩцәаҳәак цәырҵуеит. Адунеитә поезиа ҳазхьаԥшуазар уажәы, арефрен аҵакы агәҭыхаҳәараҿы апоет изы цәгьа иманшәалоуп. Уажәы хара ҳамцап, шәара ибзианы ижәдыруа Константин Симонов аибашьра аҭәагашоура даналагылаз, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ҳазышьҭоу, бзиа иибоз аҭыԥҳа лахь ажәеинраала иҩит, бысзыԥшыз ҳәа, урысшәала: «Жди меня, я вернусь, только очень жди, жди, когда наводят гуси жёлтые, жди, когда, жди», ажәа иҳәоуп даара акырынтә, аха изиҳәазеи ҳәа ҳәашьа амаӡам. Иара игәҭыха, ихьаа, ауаҩы иԥсахац иакын, аха амни деиқәырханы дызмаз, игәы иҭаршәыз аӡӷаб лахь имаз ибзиабара зегьы-зегьы инҭырҳәцааны иаанарԥшуеит. Уажәы хәыҷык салалеит, аха аԥсуа иахьатәи ҳаамҭазтәи апоезиа аагозаргьы, арефрен, мамзаргьы анафора, епифора, ара филологцәа шәтәоуп, ижәдыруеит усгьы. Ҳҳәап, Родион Ҵәыџьба «Аиааира» захьӡу иажәеинраалаҿы: аиааира, аиааира, аиааира гатәуп, аӷа хәымга иааира аҵыхәа ԥҵәатәуп, арра дадарра, арра ицатәуп, аԥсуа ҳәынҭқарра аҳәаақәа хьчатәуп ҳәа аибашьра ашьҭахь ииҩыз ажәеинраала изысҳәо, арагьы ажәеинраалаҿы ажәа изныкымкәа аиҭаҳәара угәы ԥнаҵәо иҟаӡам, иаҭахны, иатәны, иамааны иҟоуп. Абарҭ атрадициақәа ахы ахьакуа иахьынтәааго аԥсуаа, иара егьырҭ адунеи иқәынхо ажәларқәа рҿаԥыцтә поезиа аҟынтә иоуп. Ари зысҳәо сара Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа асахьаркыратә апоезиа асахьаркыратә ҩымҭа аԥҵараҿы аџьабаа анибоз, ари гәаҭаны, дазхьаԥшны, акырынтә, акырџьара абри убасоуп ҳәа ҳзырҳәо аҭыԥқәа маҷымкәа иҟоуп. Ирыцҳарахон, ҳәара аҭахума, Дырмит Гәлиа ишьҭахь иааиуа аӡәгьы дҟамлар, иара апоезиа ашҭаҿы имала дықәхар, аха Анцәа иџьшьаны Дырмит Гәлиа икаиԥсаз ажәла имарымажахеит, идӷәырԥсеит. 1919 шықәса рзыҳәаны агазеҭ «Аԥсны» ианылеит Дырмит Гәлиа уахь захьӡу ажәеинраала. 18 шықәса ирҭагылаз, усҟан ҿыц акалам шьҭызхыз Михаил Лакрба иаԥиҵаз ажәеинраала: «Ушнеиуа унеи, уус гәырҩагаз уаҟәымҵын, уашьҭахь инагӡа» ҳәа. Ари џьоушьаша 18 шықәса зхыҵуаз ахәыҷы Дырмит Гәлиа дызнылаз амҩа, амҩа уадаҩ, ашьхацамҩа закәыз еилкааны ибжьы ақәиргеит. Аӡәырҩы иақәыӡхьеит, жәлар реиҳәеит, иҵабыргыҵәҟьаны аԥсуаа моу иҟоуп миллионла иҟоу амилаҭқәа зхатәы бызшәа, зааҩыра змам, акьыԥхь змам. Убри аҟнытә ара иџьоушьаша иара ажәеинраала изҳәаз еилкааны ианиҳәаз, насгьы аҳәашьа дшақәшәаз, уажәы антикатәи алитератураҭҵаараҿы хархәара змаз, иахьагь хархәара змоу ажәеинраала иҿартәышьа амыругақәа ҳрызхьаԥшуазар, абри ажәеинраала зегь рыла асиллабика-тонтә жәеинраала аҿартәышьа асистема ахҭа иҭанаршәуеит. Ушнеиуа унеи, уус гәырҩагаз уаҟәымҵын, уашьҭахь инагӡа. Уажәы еиҿырԥшрак ҟаҳҵозар, Евгений Онегин аиамбала иҩуп, ус ауми? «Мой дядя самых честных правил, когда не в шутку занемог». Шьҭыбжьгашьала иақәшәома? Ушнеиуа унеи, уус гәырҩагаз уаҟәымҵын, уашьҭахь инагӡа. Изысҳәо, иааџьоушьап традициа дук ахьыҟамыз Дырмит Гәлиа аамышьҭахь абри аҩыза ажәеинраала ахы инаркны аҵыхәанӡа асиллаба-тонтә жәеинраала аҿартәышьа асистема ахҭа иҭанаршәуеит, шамахамзар еилахәарак амаӡамкәа. Ари аԥсуа литератураҿы шедеврны иԥхьаӡоуп. Ари адагьы Миха Лакрба убасҟантәи аамҭазы иаԥиҵеит даҽа жәеинраалак, «Абахҭаҿы» ахьӡуп иара. Ари ажәеинраала шәага-загала изеиуоу иаҳҳәозар, иара шьақәгылоуп хшьықәырцк змоу адактиль ала. Ани аԥхьан зыӡбахә сҳәаз, Дырмит Гәлиа уахь, уи ҩ-цырак рыла ишьақәгылоу ашәага-зага иатәуп аиамб, егьи ахареи усгьы. Ари адактиль ала. Вот. Изури, исҳәари, амшьҭа адунеи шәҭит ааԥынроуп. Шәгәаламшәои ари ажәеинраала? Вот. Ари ажәеинраалагьы ахы инаркны аҵыхәанӡа асиллаба-тонтә, даҽакала иҳәозар, аклассикатә жәеинраала аиҿартәышьа асистемала иҩуп. Аригьы азин ҳнаҭоит абри ажәеинраалагьы, аԥхьатәи ажәеинраалагьы Миха Лакрба иаԥиҵаз. Аԥсуа ҩыратә поезиа ареформа раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵаз иоуп ҳҳәар. Ари зҳәаз сара сакәӡам, ари зҳәо аԥсуа поезиа аҭҵааҩ дуқәа иреиуаз, зыдунеи зыԥсаххьоу Владимир Аҵнариа иоуп. Ҳәарас иаҭахи, Дырмит Гәлиа акаламкраҿы, ицнагараҿы ицәырҵыз ахьӡқәа иакым-иҩбам, уа иҟоуп Мушьни Ашба, уа дыҟоуп Ӡаӡ Дарсалиа, уа иҟоуп егьырҭгьы аҷкәынцәа, аха иаҳа иалкааны апоезиаҿы, профессионалтә поезиаҿы зышьҭа аанзыжьыз, шәара ибзианы ижәдыруа Иуа Абас-иԥа Коӷониа иоуп. Иуа Абас-иԥа уажәшьҭа ибаргзи Дырмит Гәлиа рҵаҩыс диман. Иара раԥхьатәи иажәеинраалақәа Дырмит Гәлиа ихыԥша аҟыԥҳәа ирхукаауеит. Иаҳҳәап, шаҟа игәыдажьоузеи Иуа Коӷониа иажәеинраала, Дырмит Гәлиа иажәеинраала аҟыԥҳәа агәаланаршәоит. Қьафла дышԥаҟаз, аригьы сатиратә жәеинраалоуп, Дырмит Гәлиа ипоезиақәа хьанарԥшуеит, шаҟа дичырчаҩузеи, аригь усоуп. Аха иџьоушьаша, иаарласны 18-19 шықәса ирҭагылаз арԥыс ахьыԥшра, аҿаԥшра ааныжьны, иара ихатәы мҩа, ҳара зны-зынла ус ҳҳәоит, апоетцәа ҳанрыхцәажәо, ихатәы мҩа ылидеит, ихатә стиль имоуп, ихатә ҩышьа, еснагь иаҳҳәоит, аха еснагь уи иашаӡам иара. Ара акәзар, уажәтәи аҿаԥштәаҿы Иуа Коӷониа иааџьоушьаратәы ишьҭихит иара итема, иарбаныз уи? Ауаҩы иҩныҵҟатәи идунеи, исубиективтә дунеи, зегь реиҳа инаҵшьны иазгәасҭо ауаҩы ақәыԥш, аамҭа иара изыҟазаашьа, аамҭа мацәыс еимҟьаран ацара, ақәыԥшра, ааныжьра, уи ахьаагара, анаҩсаны аԥсра, абзара, ари атема иабеиҭахыз ари, дзашьҭаз ари ҳәа азҵаара узцәырҵыр ҟалоит. Уажә сажәақәа ус баша ажәаны инымхарц, ҿырԥштәык шәзаазгоит Иуа Коӷониа иажәеинраалақәа руак. Иахьӡуп иара «Уаха». Игәашәҭахьазар, иажәеинраалақәа рыхьӡқәа, насгьы дара ахҭысқәа анымҩаԥысуа уахынлоуп, аилашәшәымҭазоуп, аҵхазоуп, насгьы аӡынтәи аҵх лассы-лассы ахцәажәара, ацәыргара рҽазикуеит иара. Стәоуп схәыцуа шьыбжьонӡа, цқьа сыздыруа еилсыргеит. Сахьынаԥшуа сара сааигәа, сгәы иҭоу сзымдыруа жәпаҩуп. Сгәы сархәыцуеит, ӷас исымоуп, сымч сылх иама ицеит. Сгәы сарччом, цқьа саргәырӷьом, сзеилаҳаша ак снарбом. Ара иҳәо ацәаҳәақәа, сгәы сархәыцуеит, ӷас исымоуп. Ауаҩы, ақәыԥш, иҩныҵҟатәи идунеи реибафара, ари иааџьоушьаратәы, аԥсуа поезиа қәыԥш аҿы раԥхьа иахьцәырҵыз, ну, иааџьоушьартә иҟоуп иара ҵабыргыҵәҟьаны. Избан, иабеиҭаххеи, дызлахьаԥши, иара уеизгьы-уеизгьы Европатәи алитература иалкаан аурыс поезиа дагәылахалан идыруан, уеизгьы дыҟамызт, аха ари иаҳәо убриоуп. Ауаҩы, апоетцәа ихатәы мҩа дашьҭалеит, илихит ҳәа. Егьыс, ажәеинраала аформа аганахьала, сымҩа маҷым ихароуп, сгәы иҭақәоугьы крыҭахқәоуп, сыгәҭыхақәа рацәаӡоуп, саҟәыҵыргьы ԥхашьароуп. Араагьы гәашәҭазар, асинтаксистә параллелизм ҳамоуп. Ани Дырмит Гәлиа иажәеинраала «Аҳаса шәҟәы еиҵамхан, гәарԥ бжьара бжьамхан» шиҳәаз, еишьашәало ацәаҳәақәа, еишьашәало арифма рхыркра. Ҳәарада, ари «Сара сымҩа» захьӡу ажәеинраалагьы апрограмматә ҟазшьа змоу Иуа Коӷониа ишьҭихуа арҿиараҿы ахықәкы дазааҭгылоит, усоуми? Дырмит Гәлиа инаҩсаны илиршазеи, иҟаиҵазеи ҳәа азҵаара ықәгылозар, зегь раԥхьа иргыланы аԥсуа бызшәа иара иамаз ԥсабарала, амчхара имыргәаҟкәа ишиашоу аҳәара, апоезиа бызшәахь аиагара илиршеит апоет. Ҵабыргны, аформа аганахьала иаҳҳәап, еилыхха, аритмика ихышәшәо, ҭагәҭасарак ыҟамкәа, ус ахы инаркны аҵыхәанӡа иҟоуп ҳҳәар ииашаӡам, аха ажәеинраала ԥсабарала аҳәашьа, аԥсуа ишиҳәо, инҭыҵҟьааны аҿахәы аҳәараҿы Иуа Коӷониа иахьагьы уаҵәгьы уаҵәашьҭахьгьы дааџьоушьаратә дыҟоуп. Аҿырԥштәы ҳәа шәҵаауазар, иааҳгап апеизажтә лирикахь ихьаԥшуа ажәеинраала «Ашәарыцаҩ ашьха». Ԥшь-цәаҳәак асахьа ҭихуеит зегьы ибзианы ижәдыруа Кәыдры аӡиас. Кәыдры агәгәаҳәа еибаха-еибафо, ашьха сыԥса еиҵыҩрны, еихьымӡа-еиԥымӡа игәамҵ-хамҵуа, ахаҳәқәа иҿажьуа ԥхьаҟа ицон. Ара ублагьы хгылоит, улымҳагьы иҭеиуеит Аԥснытәи ашьха аӡиас ду Кәыдры ахымҩаԥгашьа алеишәа. Уи адагьы ашьхатәи, Аԥснытәи ашьха аԥсабара, апанорама зыԥсы ҭоу, иара апоет дшахцәажәо, дыдымацәыс ахра иаҿасуан. Акыр ҽхаҟәҟәаҳәа ахаҳә леиуазшәа, аҟәараш аҽаҽеит, аԥшацәгьа усҟан иҵәаа-ҵәаауа архаҿаҩа ирыбжьан. Еиӷьны ухаҵоуп иуҳәозар, ухаҵоуп сара исызҳәозар. Ари баҩхатәроуп, Анцәа иҟынтәи иаауа усуп. Сара салалом уажәы Иуа Коӷониа егьырҭ иҩымҭақәагьы рзааҭгылара. Акызаҵәык, иара иаамышьҭахь, ҳәарас иаҭахуи, арҿиара ус апоезиа аԥҵара аанымгылаӡеит, ахьӡқәа рацәаҩны ицәырҵит. Уи Леонти Лабахәуа, уи Леуарса Кәыҵниа, уи Қьаазым Агәмаа. Арҭ рырҿиаратә лахьынҵа ибзианы ижәдыруеит. Иаӡаны дҟалазҭгьы, иадраӡазҭгьы Леонти Лабахәуа аԥсуа жәеинраала аԥсы хазҵоз, аԥсы ҭазҵоз арҿиацәа дреиуахон. Аҿырԥштәы, гәырр, агәақь, арирахьтәи акәакь, гәырр, агәақь, анирахьтәи акәакь, аҵықь, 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 унымхан шьанҵа дацк, апҟаҩ, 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 ԥхьаҟа унеи, аӷьаҩ. Иара шәара ибзианы ижәдыруа Мазлоу зегьы злоу аагозаргьы, иара ажәеинраала ахьӡгьы рифмала ихаркуп. Мазлоу зегьы злоу. Изысҳәо, дышқәыԥшыз иԥсҭазаара ҿахырҵәеит, ирҿиара аанкылахеит. Анаҩсаны, Леуарса Кәыҵниа ари арҿиаҩгьы иԥсҭазаара заа иҿахҵәеит, аибашьра далаӡит, ижәдыруеит, аха иахьагьы ҳлымҳа иҭаҩуеит зеиӷьыҟам ицәаҳәақәа, урҭ иреиуоуп: ԥхьа днеиуеит ҽырԥала, иԥыруеит ихҭырԥа, игәырӷьоит, ихәмаруеит амшын ацәқәырԥа. Ицәгьоума? Уаҳа насҭахым, цәаҳәақәоуп. Мамзаргьы Қьаазым Агәмаа, аригьы аибашьра иафаз иоуп, аибашьра ахкаԥҟьақәа рыла зыдунеи зыԥсахыз иоуп. Амацасҩы изыҳәаны ииҳәо ацәаҳәақәа: уасла, уасла, угәы ҭасла, уасла маца маӡала, уаҟа уԥацха, уагәа, уаҵха, иаҿуп хланҵы ацара. Абарҭ рнаҩсаны аестафета шьҭызхыз арҿиаҩцәа адуӡӡақәа дреиуоуп Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба. Ишысҳәаз еиԥш, арҿиара ус аҿы апоетцәа досу иара иԥҟарақәа, ипринципқәа имоуп. Ԥҟарақәас ишьҭихуа Баграт Шьынқәба арҿиара ус аҿы? Ижәеинраалак аҿы иҳәоит иара уи инҭыҵҟьаны: ажәа ртәамзар, иԥшӡахашам, гәыла ирԥхамзар, уи поезиам. Баграт Шьынқәба иҳәарц иҭаху, ажәеинраала цәаныррала иҩычаны иҟазароуп, иара убри аамҭазгьы шьҭыбжьгашьала, ритмикала уаднахало, улымҳа иҭаҩуа, угәы иаднакыло иҟазароуп. Иҵабыргыҵәҟьаны, ани иоума, ари иоума Баграт Шьынқәба икалам иҵижьыз ажәеинраалақәа зегьы-зегьы абри аԥҟара иқәныҟәаны иаабоит. Ари аԥҟара иаҳа инҭыҵҟьааны аӡбахә иҳәахьеит Баграт Шьынқәба ирҿиамҭақәа ҭызҵаахьоу аԥсуа жәеинраала аҭҵааҩы Владимир Аҵанариа: «Уҽумыртлан сажәеинраала, ушәага узага ҭшәаз, ахырҭәага еиԥш уҽеиццалан, уҽҭакӡа мацәаз». Иаҳҳәап, Баграт Шьынқәба иажәеинраала «Сгәыла исеиҳәон, дад уаҳҭаа, дад уаҳзаԥхьа, Абаҭаа, Хмыҷ, шәарацаҩ ныҟәаҩы, иаднаԥхьалоит аӡәырҩы» уҳәа убас егьырҭгьы. Ара ашкол санҭаз сара, аӡын шьыжьымҭан Баграт Шьынқәба иажәеинраала абас иалагон: «Аԥенџьыр снахеит шьыжьымҭан, унан, сгәырӷьеит даараӡа, ашҭа баҳча абна хҩан, сыла иҟәашкакараӡа». Ибзианы иҳәома? Еиӷьны иузҳәаӡом. Аха анаҩсан Баграт Шьынқәба иқәраҿ даннеи, актәи ацәаҳәа цырак ацрихит. Избанзар, цырақәа рыла актәи ацәаҳәаҿы еиҳан цырак ала. «Аԥенџьыр снахеит шьыжьымҭан». Нас игәашәҭап, шәыԥхьаӡа, Аԥенџьыр аҿы иҟаиҵеит ара сԥенџьыр. Сԥенџьыр снахеит шьыжьымҭан. Изызҳәо, Баграт Шьынқәба ажәа аиҿкаараҿы иахәҭоу ашьҭыбжьгашьа, иахәҭоу аритмика, иахәҭоу агәаҭа адгылараҿы ари ҳалитературатә ҭоурых аҿы уаанӡа анцәа иҳәаатәу еиԥш дгылоу, аха зеиуахк ҳзымдыруа цәырҵроуп, баҩхатәра дуӡӡоуп. Баграт Шьынқәбагьы, ҳәарас иаҭахи, зегь раԥхьа иргыланы иара абаҩхатәра дуӡӡа змаз поетын, уи ианаҩсаны иара илиршеит аԥсуа жәлар рпоезиа иамаз аԥхарра, иамаз агәы, агәаҵәа игәаҭаны аҽадԥхьалара, уи ирҿиараҿы аус адулара. Аҿырԥштәы ҳәа ҳҵаауазар, даныҷкәынҵаз ииҩыз ажәеинраала, шәара ибзианы ижәдыруеит, «Аԥхыӡ». Снеихуан ҽыхәеиҵәак сақәтәаны, сан, уи измааноузеи, сан? Шәгәаламшәои? Ари, ҳәарас иаҭахуи, ара иҟоу асимволика, ҳҳәап, аҽыхәа ақәтәаны ахаҿсахьа аҽыуаҩ, ари аизҳара, аҿиара иазҳәо символуп ажәлар рҟынтә иаауа. Нас уа аџьар жәпа рылагылара, аригьы иаанаго иоуп аҟәыӷара, егьи ажәеинраала «Аԥшалас» захьӡу. Ари ажәеинраала ашәаны ирҳәоит ҳкомпозитор дуӡӡа Ражден Гәымба ашәа алихит, зегь ыҟам ашәа: «О, сыԥшалас, са исызгәаку, аанҿасрада амҩа иқәу, иумҩатәны Аԥсны уныдгыл, саҳәшьахәыҷы дгәыдкыл, дхыдкыл, башьа заҵәы деибгоуп сызҳәа, ихәра шәарҭам, даауеит сызҳәа. О, сыԥшалас, о, сыԥшалас, аҵыхәтәантәи сашәа уалаз, унлыхәачча сан ахцәышла, дымҵәыуалааит сан лабжышла, о, ихьанҭами ан лгәырҩа, ихәра шәарҭам, даауеит сызҳәа. О, сыԥшалас, суҳәоит насгьы, саб ицәумӡан сышҭахазгьы. Ҳаԥсадгьыл ду амца анакыз, дықәԥон уҷкәын, дықәԥон аӡәыс, шәарҭак ныжьны дымцеит зымҩа, уимырԥхашьеит абриак сызҳәа». Зегь раԥхьа иргылан. Иара ажәеинраала ахаҭа «Аԥшалас», ари ажәлар рсимвол аиуоуп. Ишәгәалашәозар, ҳаи, сышԥоушьи, сышԥоушьи, Мзауч ҭынха ду, усшәаџь ҳәа ихыԥшатлакә иахьа мара, араагьы, уаагьы аԥша шәаџьҳәара зуа акы акәны ицәырҵуеит, усоуми? Дырмит Гәлиагьы, Баграт Шьынқәбагьы, егьырҭ арҿиаҩцәагьы аџьабаа ирбоз аус аҿы ихәарҭа дуны ирзыҟалеит, ҳәарас иаҭахи, егьырҭ амилаҭқәа рклассикатә поезиа арҿиамҭақәа, еиҳарак аурыс, нас Европатәи аклассикатә поезиа. Баграт Шьынқәба иаразнак дшыҷкәыназ ажәеинраалақәа реиҭагара иҽазикит. Ажәеинраала аиҭагара амҩала иара иажәа араӡара иҽазикуан, иажәа ашәара, азара, акапанра алиршон. Пушкин иажәеинраала «Цветок» захьӡу. Цветок засохший, безуханный, забытый в книге вижу я, и вот уже мечтою странной душа наполнилась моя. Ԥсышәала иширцәажәаз Баграт Шьынқәба. Ашәҟәы анаасырт, ашәҭ агәылан, аԥсы хыҵхьан еиларҽы, абар уажәы хәыцрак сыжәлан, иааилагьежьит са сгәаҿы. Нас уанбашәҭи, уи ианбыкәу, ааԥныс иарбан узыхьӡаз, урылашәҭуазма уажәытә иқәу, мамзар иарбан узыхҟьаз, уҳәа убас егьырҭгьы. Баграт Шьынқәба ирҿиҵааз рацәоуп Пушкин, Руставели, Иоганн Вольфганг Гиоте, иаҳҳәап, Гиоте иажәеинраалақәа иара еиҭеигеит хԥа-ԥшьба. Зегь раԥхьа иргыланы «Аныҟәаҩ уахынлатәи ашәа», Лермонтов иҟынтә ишәгәалашәоит: «Горные вершины спят во тьме ночной, тихие долины полны свежей мглой, не пылит дорога, не дрожат кусты, подожди немного, отдохнёшь и ты». Ашьха ҳаракыра ицәоуп, ҵхлашәуп, аԥшаҳәа лаҟәыраҿ ашәыб еилашәуп, амҩан иасуам сабак, ԥицк қәацом џьаргьы, уаамыццакын нас, уԥсушьап уаргьы. Ари Баграт Шьынқәба иоуп иҭажәлаз. Апоетцәа Ражәеинраалақәа уажәраанӡа сыззааҭгылоз аклассикатә шәага-загала, аклассикатә хырхарҭала иаԥҵаз роуп. Аха иҟоуп даҽа хырхарҭакгьы, иклассикатәым ажәеинраалақәа раԥҵара, аԥшьгара. Иаԥшьызгада ҳаԥсуа ҩыратә поезиаҿы иклассикатәым ажәеинраалақәа раԥҵара? Иахьатәи алитературатә теориа бызшәала иуҳәозар, ажәеинраала шкәакәа ҳәа изышьҭоу, мамзаргьы аверлибр. Иаҳҳәап, аԥсуаа рҿаԥыцтә поезиаҿы иаҳԥыло абарҭ ацәаҳәақәа, аныҳәара иазку, Дад Анцәа уныҳәа, ужәла ныҳәа, ухы ныҳәа, ажәлар ныҳәаз, урыла ныҳәаз, уажә дымшны, уҿа дхааны, уажәра шышны, уҿар бзабааны, иуфо уманы, иужәуа уманы, изфо думаны, ирфо рнаалоны уҳәа убас егьырҭгьы. Ара ҳара иҳамаӡам иԥҟаԥҵәоу ашәага-зага аритм. Усоуми? Раԥхьаӡа акәны ҳалитератураҿы абри ажәеинраала асистема алазгалаз, ҳәарас иаҭахуи, Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа иоуп. Ибзианы ижәдыруеит шәара ажәеинраала иклассикатәым ахырхарҭала иаԥҵоу «Абри соуп сара», харантәи иааиз сасра икалам карандашьк дсазҵааит сара. Узусҭода уара? Нас ишәҳәеи? Аиеи, ишысҳәо, ари ажәеинраала иамаӡам арифма, иамаӡам иԥҟаԥҵәоу аритм, аха аҿахәҳәараҿы зегьы амала аҿахәы аҳәоит, иссирны, иблахкыгаха ҳпоезиа аҭоурых аҿы иҟоуп, иаанхоит. Усоуми? Даҽакгьы, Дырмит Гәлиа иажәеинраала, иара 80 шықәса дырҭысны, алабаҷашь аанкыланы данныҟәоз иаԥиҵаз ажәеинраала «Изтәыда урҭ» ахьӡуп иара. Амшын дхықәгылт апоет, амшын дахьӡааԥшылаз иибо. Амшын еисра иаарласны ԥыҭрак еиқәтәаз уаҩ сахьак анызбалт убра. Исзымдыруаз ҭаҳмадак дысзыԥшуан сара, дԥышәырччон, дыххаччо шлакы, иӡӷы каҷны. Адаш зылпыҟҟаз инапы лабак акын. Ҵоуп, ари аԥышәырччара сара сахьтәоуп. Аблақәа избогьы сара стәқәа роуп. Абарҭ ашлареи ахаҿыкаҷреи, нас абри алабаҷашьагьы, аҩнеицаҟьа иаҵаркәу ашьаҟа еиԥш, урҭ сара исыздыруам. Сара сазҵаауеит, изтәыда урҭ? Ари Дырмит Гәлиа иажәеинраалоуп, иклассикатәым ашәага-загала иаԥҵоу. Анаҩсаны иара ипоема «Сара схәышҭаара», аригьы зегьы амала аформа аганахьала зхы иақәиҭны иҩу рҿиамҭоуп, аха иара убри аамҭазгьы Дырмит Гәлиа иҟазара дуӡӡа аазырԥшуа иҩымҭаны ҳаԥсуа литература ахра еиԥш иалыҳәҳәо иҟоуп. Анаҩсаны апоетцәа, арҿиаҩцәа еиуеиԥшым аамҭақәа, аепохақәа ирыҵаркуа, дара-дара ирыбжьоуп доуҳала аимадара, хәыцшьала, дунеидкылашьала, ԥсабарала еизааигәоу апоетцәа еигәныҩуеит, еиныруеит. Уажә Пушкин даҳгозар, Пушкин Байрон иакәын дызҿыԥшуаз, Байрон ауп ҵаҩыс имаз. Лермонтов иакәзар, иажәеинраалаҿ ус иҳәеит: «Нет, я не Байрон, я другой», ҳәа. Лермонтов ҵаҩыс имаз Пушкин иакәын. Уи азоуп иара игәы ихьны Пушкин данҭаха, 27 шықәса зхыҵуаз иҭахара усала ажәеинраала ссирӡа иҩит, раԥхьатәи ааха изҭаз. Аԥсуа литератураҿы ишԥаҟоу? Шамахамзар, дмаҷуп Дырмит Гәлиа изкны ажәеинраала зымҩыц. Баграт Шьынқәба имоуп ҩба-хԥа жәеинраала. Рауль Лашәриа имоуп, Анатоли Лагәлаа имоуп, ус заҟаҩы. Анаҩсаны Баграт Шьынқәба иара ипоезиа амшынра иазааигәахаз, иаднаԥхьалаз, иатәнатәыз арҿиаҩцәа ҟалеит. Иара ихырхарҭа илидаз амҩа ианылаз, ипоезиа даҽа ганқәак рыла, аинтонациа аганахьала, аформа аганахьала изырҵаулаз, еихаз-ҳаиҵазааз. Убарҭ дреиуоуп, ҳәарас иаҭахуи, Мушьни Лашәриа, иара иакымкәа-ҩбамкәа Баграт Шьынқәба изкны ажәеинраалақәа ԥиҵахьеит, руак аҿы ус иҳәоит: «Баграт иажәеинраала мшынуп, цәқәырԥа ӷьырак ауп са стәы», ҳәа. Ари иагьҵабыргыхаҭоуп. Таиф Аџьба, Рушьбеи Смыр, иахьа Аԥсны жәлар рпоет ҳәа ҳзеигәырӷьо, ҳазхыҽхәо апоет, аригьы Баграт Шьынқәба имҩахәасҭа Иманшәалан хирла ианылаз иоуп, ҳарҵаҩцәа дуқәа дреиуоуп, иаагап ицәаҳәақәа, иццакуеит акәарақәа, ишәаҳәоит аҵарақәа, ашҭа иҭоуп асарақәа, аӡаӡа еилыбзоит, уарбак халеит аҩада, узыцәшәада, иухаҩада, уԥырла гәырҩада, ужәҩан ҳаракуп, мамзаргьы, амза ҭәымҭоуп, ашәҭ птәымҭоуп, ӡаӡа ҳәымҭоуп, ааи, уаха. Шәгәаламшәари, иашәан иҟоу, изысҳәо, ара аԥсуа жәеинраала аихышәшәара аганахьала иҳараку аҩаӡара аҟынӡа ихалан иҟоуп. Сара ианысҳәа, раԥхьаӡа иаԥшьызгада зхы иақәиҭу ажәеинраалақәа раԥҵара ҳәа Дырмит Гәлиа сҳәеит, аха Дырмит Гәлиа инаҩсаны ари ахырхарҭаҿы иахьа аџьабаа збо арҿиаҩцәа ыҟоуп. Урҭ иреиуоуп, иаҳҳәап, Валери Касланӡиа, Геннади Аламиа, заа зыдунеи зыԥсахыз Алхас Кәарҷиа, ари ахырхарҭаҿы дара зеиӷьыҟам аҿырԥштәқәа ҳдырбеит. Ҷыдала, урҭ рпоезиа аформа аганахьала ҟазшьас иамоу, изеиԥшроу инарҵауланы аҭҵаара, уи ҳаԥхьаҟа ишьҭоу усуп. Ҳәарас иаҭахуи, сара иахьа сызлацәажәо, сыззааҭгыло Дырмит Гәлиа иаԥшьигаз, иааиртыз аԥсуа сахьаркыратә ҩыра адаҟьа, уажә иаҳҳәап, аманҭаҿырԥштәқәа, Геннади Аламиа иҟынтәи, Валери Касланӡиа иҟынтәи аҵыхәтәан сазлалагаз ала ихсыркәшо ҳлитература, ҳсахьаркыратә литература адаҟьа аазыртыз Дырмит Гәлиа дымшны, дыҵхны дҟалеит аҟнытә, иахьа ибаӷьаӡа адунеи ажәларқәа рлитературақәа рыгәҭаны игылоуп ҳашәҟәыҩҩцәа рырҿиамҭақәа. Убри аҟнытә азин иман Рушьбеи Смыр Дырмит Гәлиа иахь ихы нарханы абарҭ ацәаҳәақәа рыҩра. Сыдгьыл аршәҭуеит угәаԥхара, усахьа иарԥшӡоит сыԥсабара. Ушәахәан уацуп сымра хаара, Аԥсынтәыла блас уахоуп. Сыхра ӡышқәа реибаркыра, сырҩаш ҭрысқәа рыццакыра, сиаҵә шаша, сыбла хкыра, сгәыӷреи сымҩеи урхадоуп. Уара уашәа ашәа хылҵит, уашәа ашьхақәа нархысит, анасыԥқәа рахь икылсит, шьаҭамырӡган иҟалеит. Абри ала ихсыркәшоит. Даҽазныкгьы мшыбзиақәа, сара исыхьӡуп Ҭаниа-ԥҳа Алиса, афилологиатә факультет аҩбатәи акурс аҟынтә. Раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп абри изы алекциа ссир шәахьаҳзаԥхьаз, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа изкны. Убри инамаданы ишәысҭар сҭахуп азҵаара, ишыжәдыруа еиԥш, зегьы ишаҳдыруа, Дырмит Гәлиа имоуп аҩымҭа шьахәқәа, аҩымҭа хьыршәыгәқәа хәы змам. Убарҭ аҩымҭақәа рҟынтәи шәара иаҳараӡак бзиа ижәбо акы ҳзеиҭашәҳәар сҭахын. Бызбеит, бызбеит, бзиа бызбеит. Нарцәы бызбан, аарцәы бызгеит. Нас ара еиҳарак афилологиатә факультети аҭоурыхтә факультети рыстудентцәа роуп иахьа иааиз алекциахьы. Даараӡа иагьлириканы, иагьлафны усшәа исыдыскылоит сара арԥызбеи аԥҳәызбеи рысалам шәҟәы. Убри ҿырҳәала издыруа шәыҟоума? Издыруа шәнапы шәах. Аӡәы, ҩыџьа. Аиеи. Нас актәи ахәҭа акәзаргьы убри ргәалаҳаршәап азыӡырҩцәагьы, шамахамзар аԥсуаа уи ззымдыруа даара имаҷуп. Сара салагоит, нас издыруа иациҵоит, усоума? Дук ианаалом аԥсышәала, аха исҳәароуп жәахаала. Сымш, сыҵых, сылашара, сшьақар камфеҭ, сыхаара, сыџьымшь ҟьаҟьа, сылахь ҿаша, сымра, сымза, сыеҵә шаша. Сымсыр қьаадыш, сыхьырҵәаҵәа, сеихышәашәа, сыла ҭшаша, сыхцәыргьала, слымҳа ҿыҟаԥшьа, дыр еилырга, хрыжь-хрыжь цәажәа. Сгәы кыԥшӡа, сыла ҭыԥха, сааигәа баагыл, сбырфын бырса, бсыргәамҵуам жәа рацәала, хыхь исҳәақәаз цәажәашьала, сгәы иҭоу бдырхьеит, сылашара, бара ибҳәаша, бара ибдырааит, ҳацәгьеи ҳабзиеи закызааит, ари гәынхарас иҟамҵааит, ацкажәагь сыгымхааит. Дырмит Гәлиа диит аԥсуа игәы анкаҳашаз аамҭа азыҳәаны, ргәы каҳан ианыҟаз ҳажәлар. Аха иара абри ҳмилаҭ аиқәырхара, аҿиара иалеигалаз апозитив амч убасҟак иӷәӷәан, иахьа ҳахьааиз аҩаӡараҿы, ҳааираҿы иара ибзоуроу, имчу даараӡа ирацәоуп. Убри аилкаара аҭахуп аҟынтәи анаукаҿы, алитературатә ҭҵаарақәа рҿы, Дырмит Гәлиа иҭыԥ, ироль, иахьынӡахәҭоу еилкааны, ишԥарҳәо, иҵауланы, аҭҵаарақәа рымҩаԥгара азыҳәаны убри ашықәсгьы сынтәа иӡбахә рацәаны иагьаҳҳәароуп, убри иацхраароуп. Ирацәоуп апоетцәа, иашаны ишәҳәеит, Дырмит Гәлиа изкны ажәеинраалақәа ԥысыз, жәаҳәарада, ари нас ркумир иакәын, рырҵаҩ ду иакәын, иара ила иалагеит ҳара ҳҩыра убри аҟынтәи. Аха аҭҵаара иаҿугьы ирылшароуп, иара дзакәыҵәҟьаз, иара илшаз аԥсуаа рзыҳәаны иахьынӡахәҭоу ибзианы ахцәажәара, аӡыргара. Убри азыҳәаны абри ашықәс имҩаԥысуа, изакәызаалакгьы Дырмит Гәлиа изку аусмҩаԥгатәқәа зегьы ҳрыдгылоит, ҳара ҳдырраҭара, ҳапроект, акафедрагьы иалшо зегь ҟанаҵоит, иахьатәи ҳлекциагьы даараӡа гәахәарыла азыӡырҩы идикылап ҳәа сгәы иаанагоит. Сара абыржә ааскьа ҿыц сеиҭарыԥхьеит Дырмит Гәлиа ипоезиа, иажәеинраалақәа зегьы ҿыц срыԥхьеит. Избан акәзар, ашкол аҿы аҵара анаҳҵоз уи аахыс аамҭа рацәаны ицеит, жәаҳәарада, ҳхәыцрагьы даҽакала иҟалеит аҟынтәи. Иахьа убарҭ ажәеинраалақәа, убри ипоезиа сара сгәаҿы изнеиуама ҳәа убыс сазхәыцны ҿыц сеиҭаԥхьеит. Убас еиԥш лкаак ҟасҵеит, ишәасҳәарцгьы сҭахуп. Абри иара дызлиааз аамҭа исымҳәеи, даараӡа игәкажьган аԥсуаа рзыҳәан, аха абри иажәеинраалақәа зегьы рҿы ииҳәо абас какала инеидкыланы иаԥхьа ҳасабтәыс иқәиргыло, аха иара иаԥхьа акәым, ажәлар раԥхьа иқәиргыло аҳасабтәқәа неидҵаны ианыҟауҵалак, убас еиԥш угәы иаанаго Дырмит Гәлиа идыруан ҳәа аԥсуаа рырҿиара аконцепциа. Хазы иҩны аконцепциа ҳәа уажә зегьы аконцепциа рыхьҭаҳҵоит, ус иҟаӡамызт, аха иҟаҵатәыз зегьы, абри иаҳа иахьуашәшәыраз, иаҳа иахьырӷәӷәатәыз зегьы идыруан аҟынтәи, иажәеинраалақәа рҿы убарҭ наҳасабтәны иқәиргылоит акы, ҩбагьы иара инапы злакыз убасҟак ирацәан. Дуниверсалтәын иара, атеатр иа даҿын, агазеҭ иара даҿын, аҭоурых иара даҿын, апоезиа иа даҿын, апроза иара даҿын. Абри жәларык зегьы ирылиааны арҿиаратә елита дуӡӡа иҟарҵаша иара џьабааны ихәда иқәиҵеит ҳәа. Акыргьы аҩагара, насгьы естафетаҵас егьырҭ иааиз идгылаз иҵаҩцәа аԥсуа арҿиаратә елита рыҭара убри илшеит ҳәа сыԥхьаӡоит. Иҭабуп даараӡа, аефир аҿы иҟан акафедра.